i Zbica. Lato było piękne w żydowskiej stolicy, gdzie olejarnia, werbarnie, zakłady szewskie, tartak, sklepiki i kramy. W przeważającej części drewniane domy, lewicowcy i prawicowi, syjoniści, miłośnicy Mussoliniego, mieszkający w murowanych domach. Byli też brodaci hasydzi, w czarnych chałatach, podążający do mykwy, bożnicy w sobotę. Kino i teatr, w którym wystawiono dybuk, na wzgórzu Kilkut, teraz tutaj miejscowi piją w plastikowych kubkach wino patykiem pisane i załatwiają potrzeby fizjologiczne. W radosnym upojeniu wspominają Niemców, którzy ulżyli Żydom i rodziców, co w latach 70. rozkopywali groby, poszukując złota, pozostawionego przez Chaimowe potomstwo, co miało swoje handele, tanie kupić, drożej sprzedać. Ściętej wiśni owoce pozjadały szpaki. No to na zdrowie, panowie.